Hor kaham. Ang tini haino hai nokno ani channel o taisa lamsogo. Ang tini nok bwskango songwi phunuknai wak bahan. Wak bahan no ang tini pengwi phunuknai. Hwnkhe o wak bahan pengnani bagwi oro nahaka mosla, piyaj, oro piyaj o pasta nahaka, tejpata nahaka tin charta, hwnkhe moso nahaka, hwnkhe oro elaichi nahaka, hwnkhe haching, wngkha haching. Hwnkhe ang tabuk o haching bai mosono swkang hului nahagranai. Hwnkhe ang tabuk omono pengnani bagwi oro puila rwnai som, som rwkha der chamus, hwnkhe swtwi, swtwi 1 chamus, hwnkhe tejpata, hwnkhe pejo, hwnkhe obo hwnkha khe haching bai oko hului tongjak moso. Hwnkhe bebakno omo tabuk ek loge sapulwi boksa sinai. Hwnkhe oro thok kisa rwnai, bisi riya. Hwnkhe chwng tabuk ikomno sapul baikha, hwnkhe sapulwi tabuk boksa sinai. Hwnkhe boksawi bono prai 5 minute moton koilyawi haino kholobwi ma tongranai. Ko 5 minute kakha tabuk. Hwnkhe bini sakni bo twi rok nongkhorbaikha. Hwnkhe teisa tabuk kolwi tei 5 minute ni jaga tongnai kholobwi. Takhe bini sakni bwtwi nongkhorbaisukha. Hwnkhe tabuk khe tei kholobliya, tei swrapsa haino phiyogwi tonsinai. Swrapsa phiyogwi tonmani pore bono bini sakni bwtwi teisa ranphuru khe ang bono bwtwi risinai. Hwnkhe tabuk khe bini sakni bwtwi ranwi thok kasakha. Tabuk khe bwtwi risinai. Bini o bwtwi rwnani no twi swkang beriya ang muthungwi ready khe tonkha. Twi kwthang rwkha hwnkhe onek somoyo pansa wngo mui. Aboni bagwi bwtwi no muthungwi rwna nango. Bwtwi muthungwi ri rwkha. Hwnkhe tabuk khe kholobwi risinai teisa. Tei ko tabuk munkha, kari mankha tabuk khe. Ekdom norom wngsukha. Bono kom se kom 30-40 minute songna nango. 30-40 minute songya so porjonto bo bini bo kaham khe norom wngya. Wngkha tabuk kari mankha. Hwnkhe iko tabuk mwnwi tikhlaikha. Hwnkhe norok jodi no ani o songmano chajagwi tongbaikha hwnkha khe like, share tei subscribe khlaibaijadi. Hambai.